DJM TV. EFCC don ready put torchlight for Bola Tinubu side. Our better country people, una good morning, una good afternoon, and una good evening, sake of the time when e be say una take dey look us so on top of our ogbonge day-to-day tori update when e dey shele for inside our correct TV station wey be DJM TV. My name na im be Stanley Okocha. Na me wan yarn una this ogbonge tori when e be say just dey reach us so for inside our studio now now. The tori wey just dey reach us now yarn say the Economic and Financial Crimes Commission, wey country people dey call EFCC, don write letter to the Code of Conduct Bureau, wey country people still dey call CCCB, to ask for the property wayo paper wey go concern the before before Lagos State governor, wey im name be Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, wey still be the biggest oga of the All Progressive Congress, wey be APC for inside Naija. Based on the tori wey our tori man gather, this matter fit come make EFCC catch catch the before before governor of Lagos State. The EFCC don for November 2020 tell the property check check office to supply them with correct informate for Mr. Tinubu property papers when e be say im submit give them, so that dem go fit do some check check on top the politician body. For inside the letter, the EFCC come remind the CCCB about the letter wey dem first send to them for September 4, 2020, and the reply wey e be say the CCCB still send back to them, wey be EFCC, on the 9th of October for inside 2020, when dem for ask for the informate wey go concern Alhaji Bola Ahmed Adekunle Tinubu. Informate wey e reach our tori person yarn say Presido Muhammadu Buhari hear about the matter, and Asiwaju Tinubu don meet the Presido to ask for mercy. According to one insider wey no want make we yarn im name sake of the correct relationship wey im get with the oga of Lagos, make e no for come spoil, yarn say Asiwaju Tinubu yarn with the Presido for some week when e be say e don pass so, to yarn am say im hand dey very clean for any wayo and jibiti, and still yarn the Presido if the EFCC must even do check check for im side at all, make dem do am with the fear of God and with sorry heart. Im come yarn join say wetin Ahmed Tinubu really want na to make sure say the check check no get head, sake of say the 2023 plan plan wey im get to take become Presido of Naija, and im know say na the oga for law matter for inside Naija, wey im name be Abubakar Malami, na im don on the fire when e be say e don dey throway smoke to take scatterize Oga Tinubu before 2023 vote vote time. Another person wey still yarn for the matter, wey no still want make we call im name, yarn say im hear when the politician dey complain say the big oga for law, wey im name be Abubakar Malami, too get power for where Presido Muhammadu Buhari dey. As the person yarn, we dey together, and I hear when Tinubu yarn say Malami want make im be the person when e be say e go come the crown king for inside the All Progressive Congress, when e be APC. And im forget say im no get the book power to fit take arrange the matter of big political party when e be say e still dey for power. And so im no go fit fold hand to make dem come kpai the party when e be the All Progressive Congress, when e be say im take suffer suffer and im take plenty plenty time and plenty plenty money take build, sotey e come fit come out for 2015 and come win election when e be say all of them dey enjoy so. One big oga for inside the EFCC wey get no no for the Tinubu matter yarn say the new arrange when e be say e dey now go concern how dem go take use computer to take do check check. Na im dem dey so, and now with the arrange so, e go really help dem for the matter. Una go remember say Mr. Tinubu first face this kind matter for 2011, but sake of say the EFCC law people that time no get plenty plenty proof, that one no come fit make dem fit do check check well well for inside Mr. Tinubu house when e be say e dey for obodo oyibo. And the check check wey dem wan make dem do na to start from the time when e be say Mr. Tinubu take become governor for Lagos State from the time of 1999 go reach 2007. But the EFCC don come get more informate and believe say dem go fit nail Mr. Tinubu this time if dem use property paper wayo, mostly as e be say Naija don dey use the bank verification number wey e be BVN, wey e be say come give the EFCC more strong back power to fit do correct check check for inside the matter. The EFCC now don waka go back to 2011 when e be say dem first try to do the check check for the Tinubu property wayo matter. The big EFCC oga yarn join say the property wayo matter na one of the area wey e be say dem wan use to take catch catch Alhaji Bola Tinubu. The EFCC big oga come yarn join say dem get one group wey e be say e dey Abuja, and dem don write one whistle paper wey e be say dem wan use to take do check check for motor wey e be say e dey carry kpogiri wey e be say dem drive enter Ahmed Bola Tinubu house the day before the 2019 vote vote day. E still yarn join say dem still dey do check check for people wey e be say e near Tinubu and wey e be say dem dey work with governors for Lagos State to take dey kpake kpogiri from the state to enter Senator Ahmed Tinubu account. Remember say get one group wey blow whistle that time wey dem yarn say the kind motor wey dey carry kpogiri wey e enter Ahmed Tinubu house, say e get as e be. E good make e be say EFCC dey put torchlight to take check check wetin that motor go do for im house wey e be say Tinubu house no be bank. Remember say many people don dey yarn dey go say yes, Senator Ahmed Tinubu get hand for so many many property for inside Lagos, and so the money wey e use take get all this property so, say na from the Lagos State government purse na im dem for dey get the money wey e be say e take dey arrange all these different properties wey e be say e get and all the businesses wey e be say e dey control. Some people for government yarn say dem no fit chook mouth put for inside the matter sake of say dem no know wetin Presido Muhammadu Buhari don know for the check check wey e be say dem wan do concerning Mr. Ahmed Tinubu. Dem come hope say Mr. Presido no go block any thief thief or wayo wayo check check wey e be say EFCC go wan do. Mr. Tinubu, for the time wey e be say e don tey, don be like person wey e be say nobody go fit touch sake of the way e take elect Presido Muhammadu Buhari to take win the vote vote of 2015. But since then, Presido Muhammadu Buhari don reduce Tinubu power for im body since im become the Presido of Naija. Any catch catch wey EFCC don do for Tinubu body go block im way to become the Presido of Naija wey e be say im need bad bad when 2023 come, especially as e be say im don go open plan plan office for the 2023 vote vote for inside Abuja, but e never yarn am come out for everybody to hear say im dey contest for the post of Presido of Naija for inside the 2023 election. Country people, na here our tori for still break leg for this time. We wan thank una for the time wey be say una don take watch us since, and we wan tell una say make una like, share and comment for our comment box concerning the matter wey we bring come for una this time. We wan still beg una make una subscribe to our YouTube channel and make una follow us for all our social media platforms so that we go continue dey update una about every matter wey e be say dey shele for inside Naija. Until next time, when we go come una way again with ogbonge tori wey be say go don shele for that time, my name remain Stanley Okocha for DJM TV News. Una well done. DJM TV. DJM TV. These Fulani people don say no, they no like am. Welcome to DJM TV weekly news update. DJM TV. DJM TV. DJM TV. Some of the delegates and ask them questions. DJM TV. DJM TV. DJM TV. DJM TV.